Pushipa tukamuhagarika, hari abari kumugira ishamba sasa. Mfite umupango w'ikintu tugomba gukora. Bicharedi. Mbere na mbere reka twite kuri Bicharedi, umwe mu bakorana na Pushipa. Ikintu cy'ingenzi ugomba kumanza kumenya ni business. Mwembi wowe na Pushipa muramutse mundu numwe wigeze agira umurava wo kuza kuvugira imbere yanje nyuma y'ibyo twari tumaze gukora maze kumurasa. Kumbe sasa uwamaze kuvuga mwihangane nari mbabwiye nabi, uyu musore niwe wamurashe. Asinana siko bimeze, si yari umuvana gengi yiwe cyobwa iyo nda utwite. Nana payina bora. Kabone nubwo yaba ari umwana w'umukobwa. Nana sami. Ye paye bora. Ikibazo cyaba ari kintu yaba ari umwana w'umuhungu. Taboneka. Nta kibazo na kimwe cyaba kirimo. Paye bora. Yari umwana w'umuhungu uvutse. Witu pera kurukuno kuruka muriyade. Sinzi niba nabona izina napfa kumuhereza. Ponda ponda den machiko. Ariko basi aba yari umukobwa uvutse. Inner witu poye. Basi yaje mu rundi rugo. Witu pera yatukola. Akazagira izina ry'umuryango iyo yabaherereye. Mbibutse se wa Pushipa mwabibonye yakunze gukura bavuga yuko mama we yageraga ingeso mbi. Ndetse n'izina ry'umuryango kurivuga byabateraga isoni. Ndikosa ndanabasinga. We imyitwarire yawe ni iyi. Uyu niwe anko wawe mutoya, urasi anko wawe. Mu yandi magambo sasa Pushipa n'uyu mugabo barasa naho bafitanye isano. Uyu yavutse kuri mama wanje ndetse no kuri papa wanje. Uranyumva neza? Izina ryanjye ntabwo ryigeze nguko irye ntabwo ryigeze ribura nguko irye ryigeze ribura. Iyo uramutse uvuze ngo urani anko n'imyitwarire nazira dufite, ubundi ni nukeneye izina ryawe rya nyuma. Umuntu ngawe utagira ubumuntu kwitwa n'izina ryawe byaba ari igisebo gikomeye cyane. Ubyumve neza. Abaturage bari muri kino giturage cyose bari proud